ত্রিপুরার মাটি, বাংলার মাটি, বাঙালির মাটি। Lamsogo haino hai Tripuri khorango ayang narni phainai Hindu Bangali rok dal bidal enjini bumungui Tripura hastini chini nangmani thairangno borongni Bangali ni bumung bai bumung roi Tripura sani laibumarokno sokomori tongo jung ukorono kaham kheno saimano phiaba tini Tripuri khorang kok sana naimani khe obo opti haise chini Tripuri dofani lukurok jung kha simin se tekto nangjak layo phiaba jung kebo abono agogui rally khlaimano karoi jung court rogo case file rok jung khlaikha khlaijak yakhu jungno burok kaisa bai kaisa gotona khlaiei kaisa bai kaisa no kaham khlai wan sugui chaplainani jora riya aboni bagui no oro bu oro tok oro kei Robindra Nathni mangthongkayo opti hai khlai singno gunugul khlaiye yang khel sna tongri tongo phia a bisingo borokni samung chawino tongo obono nang borokni korai chalhnai nang mawan sugnai age ni maharaja rok choba khlai probo a chalno use khlaio tabukni ujora obo obono chung use ma khlainai phaidi obo bahai obono bosung khnalai nailiana chini Tripura sarokhe 1971 no je thungjakmani purbo Pakistan no je thungjakmani hai khlai chini borok rokhe thungjagya aboni bagui aboni tektorok jung saimanya borokhe aborokno kaham khlaino saimano aboni bagui borokni yakrai semani belai nokrak tei Tripura habai West Bengal no borok select khlainamani kokbo obo opte haino a kaini state ni administration hingke borok Hindu Bangali ayangni phainai refugee rok mangno aboni bagui chini bagui teibo kopal hamya klayo aboni bagui no chini Tripura ni administration bo ayang nati ingmani bagui chini step teibo alaida ke jung sena nango jung tabuk chini okra rok no yaksi suri kok sawi chini bangai mungsa lab korikha tabuk chini se jora jung se u samung no tangnani jora tamni bagui ki kubui ni samung kubui ni choba samung tangnani bagui kubui kichisa bifiring siminche nango hor phnangnani ya chalago ke abol kisio hor phnangmani haise abo dati hornaya and chungui bo dati no thinani chances tongo tinini nangmani kok saika sakang kaisa good example saikhnarogano obokhe opti hai 10323 ni kok tmano sungjotono kaham kene saimano ya phangpro bebagui khorok chi sa siminse haikudo avono file khlayo Tripura hapang nijeni ichha mote nijeni musung tui brok samung tangkha abono no case khorok chi sa siminse case file khlayo tini 10323 bo jagao tong jung saimano u thotno jung mawan chugnai brok korai chal rui aro bumungkainai aro apteke khlainai no jungbo je jagao yakung ru ayakung matok phainai je jagao yak ru ayak no jung matok phainai tamni bagui chini administration ngyakhoni bagui chini borok rokhe wai sabai no problem no solve khlaijakna mochungjago Tripura land phanang thang NRC phanang thang inner line permit thang phiaba oboto politician rok khlaino tongle borok ni samung tangai tongo phiaba nung angle tamle khlaikha do sagradi Ujjain to place buskango government kaya ble NGC kaya te umakanto academic buskango bo Rabindranath ni mangthong kai mani Tripura government kaya abo sab kai NGC kaya inkhe chini NGO khe tam khlai tongbai obo chini se ha history by chini ha related tongo a jaga rogo borok mangthong kai manno chini NGO rok case file khlaina nango inkhe ba obo bisa bisini bisingo no abo bebak no murti rok tokhaijagui painai ble tauni bai ki chino rok kubui tongo kubui sin nango choba khlaina bagui a kokno sana thangka ke chino ro rang kori ni kok sao salayo phiaba norok nainai di jung khoroksa saichungno jung phan payo bahen ke chini borok khoroksa kulum ka sa angkha ke kidney rok damage angkha ke jung salsani salo 20 lakh 25 lakh apte khlai jung rang sabai simano ke dofani bagui jung manlaya deba dofano asuk se jung hamjak lai tongo ke jung saichungno sigang paila mano kharnai ulu se obo tuluk
dol bangai thango belai kheno hambai maro thoi thanglangnai takhuk Biswajit ni bokrano personally no pinak nat ni bamangui kudo thangnani bagui kok tisamani u jagao kaisa plus point tongo bahai hinke pinak nat tumuno kudo case file khlaijak hangke Nagorik Suraksha Monch ni pura team pinak nat no chubanani bagui bachanai hinke borok ayang bereb jagui thangranai tei kaisa movement runani bagui borok kisa kosto rok nangjagui thangnai choba obono korai chal opti hai khlaino Tripura ha kaplang dal bidal ujenta place biskango mangthong kaini kaimani Astopol mat no Swami Vivekananda ground sanamani ti umakanto biskango Rabindranath ni mangthong kaimani jotoni sakawono sing opti hai khlaino movement na nango tamani bagui chini yago administration koraini bagui jeng kudo mathanai kudungyakhai high court mathangnai moito nargdi 10,323 ni kokno phaidi hingke thei thanglangnai takhuk Biswajit ni bikra bo personally pinak nat no case file khlaina mani kokno jeng kisai khnalai nalayana phiaba kaisa kok dofani lukurokno Tripuri khorang sangna musugo tumungno chini thei thanglangnai Biswajit Deborma ni bikra kudo case file khlaika hangke bono dofano hamjanai lukurok chuba nainde chuba nai musungnai rok khairogui chini Tripuri khorangni comment box o comment khlaidi jefru nangfru Tripuri khorang nrakno update dei rowana bank account no khobui phaidi hingke thoi thanglangni Biswajit Deborma ni bukra baithang kosimani kokno sing khnalai naileyana mrak naitongo Tripuri khorang to simai tangnai nangke je jaga bo thangnai nangke Delhi Supreme Court bo bang thangnai High Court bo thangnai ambo e ang bon bagoi jotono kabgo ana sahjogita khaidi ake ang abo pinat nak no case kheni hini bini biodata jot nakha pinat nat bini nok bini bufane mungke Poresnath bini nokke Kanchanpurni Satnala Sukna Soryo College uklogo bini nok joto ang biodata nakha bini bagoi ang case khanani tabugot to yarong tungo bo salsa salni bisina ang bini bumongo personally case khena ang bini bukra bufa Biswajit ni buk belai khena hambai Tripuri khorang nai tongnai takhukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ken dakpino subscribe khlai di jotun se sekang video norok nugna bagai aboni bagi tamma khlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai bela kheno hambai nai tongdi